Déan Comhrá, cúpla focal for parents and guardians. Ag déanamh Obair Bhaile. Doing homework. Cuid a dó. Part 2. Frásaí úsáideacha don bhata. Simig. Add. Riamh. Calculate. Cór. Contais. Count. Rine. Divide. Mass. Estimate. Matchall. Match. Tosh. Measure. Ulrig. Méidig. Multiply. Sortáil. Cur in agar. Sort. Dalig. Buin. Subtract. Rianig. Trace. Mág. Way. Beagnach. Almost. Ilin. Angle. Achar. Area. Ord ordahach. Ascending order. Mán. Average. Tulla. Capacity. Imlíne. Circumference. Bown. Bown arrogid. Coin. Came. Degree. Dachúl. Decimal. Ord íslahach. Descending order. Lua. Early. Full of. Empty. Lawn. Full. Trum. Heavy. Níos trimme. Heavier. Is trimme. Heaviest. Irde. Height. Maul. Late. Fad. Length. Éadrom. Light. Níos éadrime. Lighter. Is éadrime. Lightest. Fada. Long. Níos fuide. Longer. Is fuide. Longest. Giar. Short. Níos giore. Shorter. Is giore. Shortest. Liúde. Minus. Comhróver. Parallel. Céadán. Percentage. Ingearach. Perpendicular. Máchan. Weight. Siméadrocht. Symmetry. Scríb an iver sa bhosca. Write the number in the box. For more information, visit irishforparents.ie.